И выпуск помын спорт йылысь. Лым вылӧ видзӧдтӧг Сыктывкарын котыртісны футболысь сиӧм «Локобол» фестиваль. Турнир водзын стадионыс топкысис еджыд эшкын улӧ, ордйысьӧмсӧ муртса эз дугӧдны. Лымсӧ весавны ас вынъясӧн босьтчисны бать-мам. Зыръяс киас босьтісны и футболлӧн федерация, республикаса стадионын зільысьяс, спортшкола да профильнӧй министерство. Лоӧмтор серти висьтасис футболлӧн республикаса федерацияӧн веськӧдлысь Юрий Балабонов. Я в прошлом году, когда тоже открывали это же соревнование, всегда говорил, что... Кольӧм во, кор ме восьтлі «Локобол» фестиваль, Сыктывкарӧ воис нин шоныд тулыс. Но таво та кадӧ ёна кӧдздӧдіс. Та вӧсна ми весиг мӧвпалім дугӧдны фестивальсӧ. Ӧд стадионын куйліс 30 сантиметр джуджда лым. Но пекнича асылӧ босьтім киӧ зыръяс да ставсӧ весалім. Ыджыд аттьӧ бать-мам, стадионын зільысь да федерациялы. Миян артмис вермыны тӧв. Поводдялы паныд водзсасьӧмӧн Комиын восьтісны футболысь ворсан сезон. Но а «Локобол» турнирын медбур ворсысьясӧс пасйисны медаль да грамотаясӧн. Колӧ пасйыны, мый таво ордйысис 48 команда. Та мындаыс некор на эз вӧв.